Savez-vous que ces gigantesques navires de plusieurs millions de tonnes n'ont aucun système de freinage comme les voitures? Même après l'arrêt du moteur, ils continuent d'avancer sur plusieurs kilomètres à cause de leur poids énorme. Pour ralentir ces monstres des mers, les ingénieurs inversent les énormes hélices du navire. Et en cas d'urgence, ils utilisent une ancre géante pouvant peser plus de 100 tonnes. Mais cette opération est extrêmement dangereuse, car la chaîne de l'ancre peut devenir mortelle en quelques secondes. Abonnez-vous et laissez un like pour soutenir mon travail.